Nino me 13, Timo kica ki coko. Laparicayo man olwonge ka cam bote, ci Yecu ocito i ode obedo piny ka cam. Ene kong litino oromo kad woko, winya, karu, litino-ni luyela mada. Pe angeyo. Tye ka timo ngo? Kono dano man lanebi, kono en oniang i kom dano ma ogude-ni. Ki kit kwo ma acarocarone-ni. An angeyo dako man Cimon. Kong awacciwu lok mo. Yam tye co aryo ma gudeno cente. Acel odeno alip miya abic mukene alip abic. Ento culone oloyo gin ducu, gijalo odengi duc. Nga ma bimare loyo? Atamo ni en ma gitime kica pi wel madwong-ngi. Kakare. Ineno dako-ni? Adonyo i odi, pe imiya pii lalwok tyena. Ento en olwoko tyena ki pig wange ka ojwayo ki yer wiye. Pe ijola ki jol ma malo, ento nicakke ma adonyo en pe oweko noto tyena. Pe iwiro wiya ki moo makur, ento en owiro tyena ki moo makur. Awacciwu dong, mar ma onyuto i koma nyuto ni balle gijwayo. En ma gitimo kica manok nyuto bene mar manok. In dong balli gijwayo. Pi niye meri, wot ki kuc. Tic pa dako-ni otugo jami ducu nining? Tamo ki tic pa Luparicayo opokke nining ki pa dako-ni? Ngo ma Yecu tye ka tugo cwinya me lokke iye?